salam diyé. Toi salam íba don ki jaiz asé? Ar salam dile salamor juab hon halotor mazé dibo de? Kuran foredde ni? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tu añár bái uggwá cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, duwá manúic mosjidor bútore Kuran telawot gorér, é obostár mazé areggwá manúic mosjidot góliyóre boro awaz loiyóre taráre salam diyé. Ar ibár salam donor hukum ki? Ar uitará salamor juab dile hondilla gorí juab dibo, náki taráttu salamor juab diya noforé? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtarom sailor sualor juab óilde, ze manúic mosjidor mazé góille, íballa mocru de ki, córiyotor mazé hukum de ki, manúic nomás foredde óileyo, otóba manúic Kuran telawot goredde óileyo salam don na. Yián córiyotor mazé salam di fare de ér bútore. Tóile zibáye nomás forer íbaye keéngorí salamor juab dibo? Íbaye ecára goríyore salamor juab dibo, ar Kuran foróinna ókkole hotár maiddome muke salamor juab dibo. Yián keén jaiz, kiyólla jaiz buli hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor sáhaba keram ókkol loiyóre buçé accíl Mosjide Nobowir mazé. Tóile manúic uggwáre dehédde, sáhabi uggwáre, tañí nomásor mazé bec hom gorí félaiyé. Tóile zettót salam diyóre aiyóre Rosul Islamoré de sáhaba keram ókkolore salam diyé, Rosul Islame salamor juab di baade, yar baade hoódde ki, hóde tuñí zo, tuñí hóde nomás foró goi, kiyólla hóde tuñí nomásore zeéngorí forá foré eéngorí tuñí nomásore noforó. Tóile sáhaba keram ókkolottu yián adot accíl de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore salam don, Rosul Islam nomásor halotot óile foijjonto. Tóile Rosul Islame ecára goríyore salamor juab dito. Tóile zitará Kuran telawot gorér, e telawot gorér de itará muke salamor juab di faribó. Yián ammá honó osubida nái. Ab ehón hotá aiyér de, bazu alem ókkole formadde ki, hóde zibáye niki Kuran telawot gorér, e Kuran telawot gorédde éçe íba todobburor sáñte bicí sinta fana goríyore, endilla Kuran forar mazé endilla mogno ói zargói de óile, íbare salam nodedde óile íbattú honó ekkán ocánti yó nuaibó, enodde óile salam nodon yián óilde afzol bicí. Ar óse salam zodi nodedde óile íbattú ocánti aibó, en zodi ódde óile, otóba Kuran foredde eto bicí mogno óiyore Kuran noforer, todobburor sáñte íbaye Kuran noforer, en zodi ódde óile e halotor mazé hóde íbare salam donnan afzol bicí. Tóile ehón mot hotá aiyér de, mosjidor bútore Kuran telawot gorédde ítarare salam zodi dedde óileyo, yiánor mazé honó endilla ki bandá nái, ar zodi salam nodedde óile yiánor mazé honó córiyotor mazé mana nái. Tóile zitaráre niki salam de félaiyé, awaz dhoóñr goríyore, tóile don yiánolla yián ki córiyotor mazé hukum asé, ar zitará hañsé salam diyé, ítará yó salamor juab di faribó, muke honó osubida nái. Kintu ziyán niki alem ókkole ekkán forók goríyore hoiyé de asé, zodi Kuran telawotor mazé zodi mogno asé de, en zodi ódde óile, tóile ettór mazé nodonnan yián afzol bicí. Ar zodi óse uddur mogno no, en zodi ódde óile, ar nodedde óile íbattú ocánti yó laibo, en zodi ódde óile, tóile ettór mazé donnan afzol bicí. Tóile mutamuti córiyotor mazé salam mosjidor bútore nomás foredde ítarare otóba Kuran foredde ítarare donor mazé honó osubida nái. Tóile uddur loiyore añár báiyor sualor juab wazib buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.